E Kuran ibá matár mazé loi homódde, Allar de Allar Rosulor gobá gorí homódde, onora Rohingya bái boin zedún dec bidecor mazé asó, onora beggúnor gobá gorí homódde, onora beggúne añáre biccác no gorí no goijjó, Allah Robbul Alaminor Kuran ibáre biccác goijjó, ar tamam duniyar mazé zedún musolman bái boin asé, onora beggúnor homódde. Allar waste añí Kuran ibá dóri biccác domódde, Arkanor zobinor mazé, e Kuran ibá dikkó niya, Arkanor zobinor mazé, Allar Kuran ibá dóri homódde, Arkanor zobinor mazé, Allar Kuran ibá matár loi homódde, Arkanor zobinor mazé, añí mujahidor mazé zaibálla buli, ARSA jamator mazé zaibálla buli, e Kuran matár loi homódde, onora beggúnore biccác domódde, video ibár mazé añár lombor táibo. Allar waste nizor maa boinaindor hókolla, nizor wotonolla, ó bái boinain, nizor dinolla, ze honó uggwá manúic Allar waste, Allar Kuran ibáre muhábbot gorí, añáre Arkanor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre foóñsa diba buli añí acá gorómor. Añí nize zaibálla añí komzuror mazé baijjí, yiánor zoriya onorare añáttu Kuran ibá biccác de hoó foredde, onora biccác no zaiba. Ó bái, Kuran ibá matár loi homódde, Allar de Allar nobire gobá gorí homódde, fura Rohingya bái boin beggúnore gobá gorí homódde, Kuran ibá matár loi homódde, Allah billah tillah Allar kosom hái homódde, Arkanor zobinor mazé añár zanor de, añár zicomore, nizor Rohingya bái boinaindólla buli, Arkanor maa boinaindor izzotore basaibálla buli, nizor dórmore basaibálla buli, nizor koumore basaibálla buli, añí nize Allar de Allar Rosulor gobá gorí homódde, añí duwa fulu Ampaijam hoór mola hotár mazé, Arkani hotár mazé, 24 gónta añí toiyar así, ze honó báiyainde añár lombor ibá loi, añáre musaada gorí bade Arkanor zobinor mazé foóñsai buli acá gorá zar. Añáre thiañ foicá hátot diya no foribó. Onoráttu añí thiañ no sai. Onora añáre Allar Kuran ibá loi gobá gorí homódde, Allar Kuran ibá matár loi homódde, onora añáre sere ARSAr mujahidor mazé foóñsai dile, alhamdulillah, cúkuriya. Añí onorálla dua goijjúm. Arkanor zobinor mazé maa boinaindóre keén gorí zulum gorí haçi féladde, mari féladde, ó báiyain ókkol, onora Kuran ibá biccác diyé de añí, Allar kalam ibáre matár loi biccác diyé de añí, zodi misá hotá hoó de Allah añáre dóngco gorí félaibo. Onora Kuran ibáre muhábbot gorí baade, añáre Arkanor zobinor mazé, ARSAr mujahidor mazé, añáre onora foóñsa diba buli añí acá gorómor. Onora fura Rohingya bái boinain beggúnottún, ar tamam duniyar musolmanottún añí modot magidde, añár lombor loi añáre kontek gorí, sóiyi rasta loi añáre zaga borar foóñsa dile acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Onoráre biccác de homódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Are, are, salam. Kitab taila, kitab taila.